wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 24 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú Indonesiar Jakarta Min Aung Hlaing or mitin, ASEAN olar faisala, tóra bohút zaga fúna giyé, heddúr foijjonto fúnai. Yar agottí bekkúnore Ramzan Mubarek, Allar mazé kamiyab gorók, bekkúnor gunar maf gorí douk. Zedún mumin báiyain ókkol Allar hañsé Allare razi goríbar niyote dan sodka ókkol gorér, bekkúnore Allar mazé kobul gorí louk. Amin. Ziín zeddúrot asé, añár decótta báiyain beggúne óite fare, dec tuwar dóibo. Alhamdulillah, Allar mazé tarár monore fura gorí douk, acáre fura gorí douk. Incáallah. Zedún báiyain de comment share gorór, incáallah, fottí báiyor hotá nam zikire loi zaiyum. Zeddúr foijjonto dase onorá entezarot táko, fottí báiyor nam zikir incáallah loi zaiyum, comment goró. Ar zoruri hotá diyan ekkán ziín asé, iín beggúnore fúnai zaiyum. Hás zoruri hotá hoóide añárálla kimoti thaim, Allar mazé ziyán ekkán añárálla ofar diyé, yían añára fura gorí, Ramzan ehteram gorí, izzot gorí, ador gorí, muhábbot gorí, aidde bosór faní no fai, biccác nái. Hás gorí añára cóhid ókkol, Rohingya baf dada ókkol ziín mori giyé, ínolla añára beci beci dua gorí. Amin. Allaye tarár guná hátaré maf gorí douk. Amin. Min Aung Hlaing Indonesia foóñiccé. Indonesiar mazé borabor mitinot giyé, zaito no diyum, foñtottí dóri felaiyum, hoódde hotá iín, zeddúr añár plane land goijjé dé eçé. Ene Indonesia foóñiccé goi. Foóñsiyóre héçe mitinot zai, mitinot mazé ziyán gorá foré, híin de honó baáre no aner. Ar barbar Bormallai OC raké de, hétolla en hoór. Tarár hoó mozin hoóidde. Toi Filipinor ibare de asé no dhake en hoór. Thailandor uggúa giyaré no dhake en hoór. Za óibo, te zai no faribó, zai no faribó, foñtottí dóri felaibó, zaiyóre ham gorí diyé ódode. Húnikiyére kessú, húnikiye kessú gorí faijjé dé, héndilla nái. Akérottí hoódde, NUG government-e siñçí di feçáiye Interpol-ot mazé. Interpol-ot siñçí di feçáiye, Interpol-e dóri felaibó. En hoór mogor kessú goijjé dé héndilla de foijjonto dahá no za. Kiyá? Ítara yó ASEAN-or government hísabe aijja 3-4 bosór mula tái gel goi de no ni, tái failló de no ni. Te hétolla kessú gorí no fare. Ar ASEAN honó mikká ekkán héndilla cis faisala gorí diyé dé, héno nai baade asé buli húnikiye no hoór. Te hé hísabor uore Interpol ola yó warrant-or habos faile na dóri faredde. Íbar loi tala zodi warrant free óiye, en hoiyóre zodi Security Council-ottú elan dile, mane, toi tare dóri faredde. Ehón tare dóribo keéngorí? Interpol-or mazé añára siñçí di feçáiye en hoódde ekkán hóbor hotá nei dewa. Warrant free no. Te aijjó warrant free no de ítare. Moima warrant free no de. Tóile 1987-or mazé nelaiyé dé ki giya ASEAN-or mitin. ASEAN-or de asé Congress zibá ASEAN baindé, hé óite e foijjonto, aij foijjonto 53 bosór soledde. Aij foijjonto honó ekkán mamela húni goré sulzáiye dé nái, honó koumolla báippe dé yó nái. Tará gín tará doró táibolla kucíc goijjé dé, yían hókumot doró táibolla. Héddur. Toi añára hoóidde no, iín zane de ítara hoódde. Tóile aziyar mitinor mazé uggúa maincé bicí doró hotá hoiyé, íba óiye de ki, doró hotá mani ki, karwai goríbo en hoódde. Indonesiar Koko Dudu hoódde, Koko Widudu buli nam. Subhanallah, Allar mazé zede nam eri hín don nam ítaralla. Toi Koko Widudu hoódde íbaye E dase fañssán zobordos hotá hoiyé, Bormar mamalare ar kobul goríbar októ nái en hoódde. Yar age Malaysiattú hoitó hotá iín Rohingyar belat mazé, ya Mogor belat, Bormar belat zettót hoiyé, Indonesiaye hoór hotá iín. Toi, zeén bouk, baki raha hóde Bormar mamalare kobul goríbar októ nái en hoiyóre dairek BBC-ttú hoiyé. Toi, gura gara zagar mazé sorkargiri, hókumotgiri gorattí bare honomikká zaiyóre muzut táile bout bála. Esób hotá iín, te uggúa naingendor kakure uenji cók hoi baade. Te uggúa decór men, sobsete duniyar mazé manúic gonile hítar ezzon gona foré. Hítare héndilla beizzoti gorédde óile híin sehen goríyore aigiyói, kurusí boro hótara cis. Kurusír gorom. Dúa uçé, kurusí boite boite dúa uçé fundottí, yar baade no kurusílla kiyé kurusí eri no de. Tóile ki hoódde fañssán dhoóñr hotá hoiyé dé eçé, Bormar mamalare manúic maredde wagaira wagaira iín gorédde híanolla. Ar Bormar hórkot ókkol, tai torika ókkol ziín gorér decóitta ókkolor uore, iín honótte kobul goríbar októ nái, thaim fúrai giyói Bormar uore en hoódde. Íte cóiye niyot boiçá asé, guccá ola, gada asé, caddi findiyóre boói roiyé dé guccá loiyóre. Hoine? Te hoódde óile aró oinno oinno ziín media ókkol asé, iín yó de asé decóittar bútore, decór bútore bicí hotá ókkol ainné. Hoódde ki, decóitta ókkole hoódde añára ítare eçé aitó no diyum. Iín hodún gura baindór hotá, are decóitta ókkole eçé aitó no diyum. Aitó no diyum en hoilé mane aijjó duizon manúic maijjé en hoór. Aitó no dibi en hoór, aijjó duizon manúic maijjé. Toi manúic moredde iín ítara feçai loi zargói hísabe lou dekér dúa maincé. Hodé aitó no diyum, añára ítalla hol boói, hodé ai no faribí te. Hodún dóñr kiri. Baki raha kessú gorí no fareyó, goríbo de náiyó. Toi ze durot mazé híta asé, híte zaga yíanote táibo de. Kiyá? Bormar fisottí guñça diyan bidhu ola ana boiriyé de, estemal goríbolla. Te hétalla híni hoibaro nái, goríbaro nái. Há, íte ze tokkonot mazé lesfunot di koumore ador goré, maf sa koume ítattu, héndilla óibar asé de. Ab zudi maf no saileyó, añára asé goríyore hoódde ki, ítarare decóitta manúic ar Borma koumor átot hókumot táke fán gorí zudi kanun bani dibolla kucíc gorí, te óile kiccú hál gorí dit fare. Mogor yar ekkán neille de hotá yián ki hoilé, duniya olaye yó báfedde, hóde decóittare de, pablikore de, sorkarore milai dibolla kucíc goredde. ASEAN e yó báfedde hondilla, sorkarore de, pablikore milai dibolla kucíc goredde. Háila beinna fotthar gorí zudi milai zagói, furu beinna mili zagói, 10 bosór, 2 bosór, 1 bosór, iín sirif ódde ki, Rohingyare no gosódde, hétalla ódde. Ítara yó Rohingyare no gosíbolla mamala ibá gorédde. Rohingyare no gosíbolla mamala ibá gorédde. Fotthar gorí zudi mili zagói, añára fitinor rasta rasta ói zaiyum buli. Kiyá, honó programor hañsa hoóde iín Rohingyattu e foijjonto aijjó uçí no aiyé de. Indonesiar boithókor mazé honó mamala Rohingyar gán uçí no aiyé. Rohingyar honó mamala uçí no aiyé. Aiccé de ki, Rohingyar mosalattu aró Bormar mosala dhoóñr gorí boóri. Rohingyaye, Rohingyar mosalattu aró Bormar mosala dhoóñr gorí boóri. Tuitta mase añárar decót mazé hoó. Tuitta mase ki galor loi hoó de? Yían zettót galor lo, gu galor lo hoó de eri. Yían zettót galor lo duniyar buddí beggín foórai fele. Duñri zahar mazé zalot mare goi, noóile tuitta mase zalot hom mare. Toi yíaiyó de asé, Bormar bulabot ki? Bormar ziín niki intelligence ókkol asé, hítarare kamiyabir torof foóñsaiyé de hone? Rohingyaye. Rohingyaye foóñsonor zoriya Rohingyar gán tole fori giyói. Rohingya zettót háñçer manúic ziíne bisar goré, ziíne de asé duniyai loi has karbar goré, ziíne de asé duniyair uzu báfe, sistemor uzu báfe, héçe zudi ukil edde, asami edde foriyadi dunúwa miliyóre zudi aiyédde óile mamala yían ar dóilla ói zagói. Britice manúic háñçat dekíle hoi fare. British government endilla salak de, áñçi zai beccót hoi fare. Hóde manúic duwá háñçi zadde yá fara yíanot bicí cánti asé de. E duní zonoré zodi sira sira gorí faros, tor beton 6 thiañ. Tui sodori sáb ekká toratori zaiso, sodori honnúa? Samic zibá asé ibáre, samic oré sodori en hoówa, einla bicí asé. Te e sulamma samic hoitó de, samicor nam sodori en hoitó de. Te sodori sáb ekká toratori zai, zonoré zone sira gorí dibar en so, tuáñr beton aijja 6 thiañ. En hoilé óite fundo guddi zaiyóre sira goittó. Kiyólla manúic cántit no táibolla. Te yá asami fori azi zodi fóñti aiyé dóile, Bormar de Musolman Rohingya, ezzonolla ezzone bisar dile, bage muca hánahani ola manúic ín zodi fóñti zodi aiyóre zodi kuthot bisar dibolla, Bormar kanun, Bormare bicí maredde, añárattu fet furedde, añára ke itarare basaito saidde yían zodi fóñti duní zone zodi zaiyóre óre kuthot bisar der goi dóile, Bormare thok hengoror goi dóile, Rohingya Bormar fóñti giyé de yíanolla Bormar adá hom fori giyói. Bormar de asé adá guccá hom fori giyói. Rohingya Bormar fóñti giyé de yíanolla bana. Mane Bormar hissá adá hom fori giyói. Rohingyar uore guccá ziyán asé yían duniyaittú. Zoóna ebar. Kini gorí hóbor failam de, NUG government udda Rohingyar zoriya boinné de en hoódde. NUG government zibá asé, ibá Rohingyar zoriya boinné de, Rohingyaye loizaiyóre uitarare duniyaiye thok en nogoródde, Rohingyaye loizaiyóre thok en gorái diyé de. Rohingyaye loizai thok en gorái diyé de. Subhanallah. Allar mazé hon zani añárar koumore Allar mazé hon fattor di banaiyé. Giya dóil Senegalor edde Ghanar zin buli kéle óiya asé Afrikar. Hítarar fet bazilé fore Afrikar buli ókkol. Hóde fet baijjé yó foijjós, fit baijjé yó foijjós. Fet edde fit ekkáno bazai no faribi, forite. No foros dóile feto bazi no faribo, fito bazi no faribo. Toi Rohingyatti feto baijjé ya fito baijjé. Afrikar bolir dóile Rohingya. Zeçé zeçé zaiyóre bai zagói. Ar neto edún beci óiye de, subhanallah, media olo edún beci óiye de, hono koumottú nai. Hono koumottú duniyait nai. Allar mazé añáráre héndilla gorí di. Jazakallah khair, zedún hotábattára hoiyé onora fúinno dóibo, Allaye beggúnore toufik douk. Ze bái ende message wagaira ókkol dór. Hoçé gel goi. Ze bái ende message wagaira ókkol dór, share gorór, like gorór, Allaye onora beggúnore rahmot gorouk. Hoçé gila goi. Hé. Muhammad Shaker, good news. Jamaluddin sab, thank you, my big brother. Añí asté asté tuwai sai. Anwar Muhammad. Anwar Muhammad. Ar Gudusara Shah. Mashallah. Namo héndilla beci dicár dicár. Monglating. Cukriya. Saiful Khan. Tengkuk. Ó Allah, ekkána onora nizor Gmail zibá asé, híba zodi ekkána dicár micár gorí nizor namor uore banot dóile beci fit no niya. Muhammad Arif. Keriyan Nur bái. Há, Jaber Miya, mashallah. Muhammad Jubair. Rakain Ru Sadek. Mashallah, mashallah. Onorar Hashim Ahmad, how are you, my brother? Muhammad Yusuf, good. Brother, I need your WhatsApp number, please. Gudusara Shah. Gudusara Shah, sorry yaar. Asé WhatsApp, bekkúnlla asé. Bekkúnor eçe asé, onora faiba. Sayyed Amin, cukriya báiyain. Amin Husen. Nurul, Nur Lamiya. Anuar Muhammad, walaikum assalam. Good news, Kabir Ahmad. Nurul Haq. Muhammad Zubair, Anuar Sadek. Hello, Defar naki ekkán leikké ó bái, yián beci cúkuriya. Onora dua diyan Gmail asé, nizor nam táile yián ze honó ekká hamot aiyé. Noóile de, nizor nam noóile fori uddá no fari. Tengku Ting, Chinese name bóle. Subhanallah. Chinese name uddá añár koumor video t aigiyói. Noki añára azad faiyum, azad faiyum, dua goró. Añára azad faiyum. Hashi Muhammad, Nur Arkani, Nur Arkani, walaikum assalam. Anuar. Mashallah, mashallah. Onorar giya beci tez aiyér de ba. Muhammad Subhan. Sudan, Sudan likí de. Shamsu, good. Mubarak Ali, walaikum assalam. Alam, Alam MB3, Rashid Ahmad, Syed Nur, Tinwin, Rafik bóle. Tinwin, Rafik, mashallah. Añára bái nam tam ol fatarir mazé bout maincóre Mog buli thári. Nam nizor gán no. Te hol goríyore diya fore. Híinore de asé Gmail timil beha gorí estemal gorá fore dire. Honó mikká message dile nizor gúa estemal gorí fare de endilla raká fore wa. Yunus Subi. Nurul Haq. Syed Nur. Oh. I need your WhatsApp, Nur, please, number, Gudu Sara sab. Thank you, inshallah, di felaiyum. Nur Fattar Killa sab. Amzad Rizwan, Amzad Rizwan. Cúkuriya. Amare beci át mazé lot no fai bái. Ze bái ende onora comment gorór, Allah beci cúkuriya. Amir Hussein bái, Jamal Hussein, Yusuf Sobi, Muhammad Ilyas, Muhammad Zubair, Jamil Jamal sab. Hashi Muhammad, Allahe Allar mazé onorare jazaye khair douk, beggín decólla bafor, decóllai, decór uzu sor, decór koumor uzu sor. Ar de onora dan satka gorór, beci cúkuriya. Muhammad Islam, Muhammad Nur Lalmiya, Lamiya. Motiur Rahman. Nam tai tai hodún. Kalam ami kene huite huite deri zagói. Momong. Cúkuriya. Muhammad Sadek. Aiye. Dua goriba inshallah. Ekkán chance diyum inshallah bekkúnore. Zibáye age comment gore, híballai hotá point rakiyum. Inshallah, hailla huruloti ze dise live aile, zibáye cúrut mazé comment gore, ene, íballai ekkán point rakiyum. Íbaye ze hono ekkán sual dibo, ar noile héndilla sair zonolla point rakiyum. Ze hono ekkán sual dibo, híyanore becar hom fari de héddur sualore adai gora zaibo. Nur Arkani sab, cúkuriya. Nur bái, jalti raho ya chalti raho, acha chalti raho. Apne chale go, kya kiya yaar, chale gaya aapka. Shukriya janab. Aur aise hona hi chahiye, hum kyun hai yaar? Hamara desh hai, hamara sab kuch hai, lekin hum bahar hai. Nur Hussain, Nur Salam, Nur Alam, Nur Alam, Muhammad 40 ko, Mister 40 ko. Ayub Khan sab. Ayub Khan sáb, manúic ar nái. Alhamdulillah, Allar mazé zedúnore like goijjó, share goijjó, comment goijjó, bekkúnore cúkuriya. कुछ कहना, कुछ क्या यार, इतना सारा, अमजद रोहित, इतना सारा कह दिया, समझ लो। जितना मेरे पास है, सब कह दिया यार, हमारे पास तो और है नहीं। Abdul Rahim, Abdul Rahim, your WhatsApp number, please. Sorry यार, देता हूँ ना WhatsApp. Good news, brother Ru Nasir sáb. Amjad. Khair, dua goijjó, incállah. Allar mazé beggúnore toufik douk, lamba beci, incállah, sámne zaiyóre aró beci hotá ókkol hoiyum. Zeddúr fari, há? Bekkúne dua goriba deri. Bala bura maf gori diyo, Romzanor mazé ma bafor uzu kiyal goró, arailla faraillar uzu kiyal goró. Zettór faro. Dui góroré do uda, diyanoré do. Hás gori kissú fuain sain, endor baf ma nái, añárálla buli nizor koumolla, decólla cóhid ói giyói, yían óile aibar cót furai félaiye, hítararé hámaka soón sade. Manúic fuain híinoré zorurot de soón nan. Híinoré tuñí bana 10 thiañ na dan goró, uda 10 thiañ, uda 5 thiañ. Wallah billah, kúci ói zaibe goi dil, Allah kúci ói zaibe goi. Kiyá? Tuñí ekzonoré 5 thiañ, 5 thiañ, 10 fuaindóre 50 thiañ dan goijjó, fuain híine issare hái faribó. Gorib fuain. Zar ma baf nái, tar dóil gorib kiyé nái. Miskin. Aró zodi umoró hom óiye dóile, fuain óiye dóile, Allahe beci dil zole ítaralla. Allaye ítarare toufik douk. Zarar zamai mori giyói, besahara duñrer. Zamai, zarar ma baf, ma mori giyói, baf mori giyói, besahara duñrer. Tarare Allar mazé ajor douk, tarare Allar mazé cúki salamote rakók. Añár koume tarare beci saibo, incállah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Onora ya ezzon bade ezzon aró beci dua comment gora. Hétolla.